Bienvenidos al canal. El día de hoy les traigo otro tier list, que hace mucho que no les traigo un tier list aquí en el canal, y vamos a estar hablando de los mejores pay-per-views de todo el año, los mejores eventos de pay-per-view de pago de todo el año de la UFC. Voy a estar haciendo uno de estos videos para cada categoría, por ejemplo los mejores Fight Nights, los mejores peleadores del año, las mejores knockouts del año, etcétera, etcétera, etcétera. El día de hoy les traigo este tier list. Todos conocemos los tier lists S, A, B, C y D. S está reservado para la mejor cartelera, el mejor pay-per-view de todo el año, así que eso lo voy a estar diciendo al final del video, así que asegúrense de quedarse aquí. Y por supuesto, A ha sido un muy buen pay-per-view, B pay-per-view bastante regular, C un poquito malo y D viene siendo como para los pay-per-views que han simplemente apestado, que son de lo peor y sí que hubo este año. Así que vamos a empezar con el primer pay-per-view de todo el año, que fue el UFC 283. Lo voy a poner en la categoría C. Ahí está, en la categoría C. Lo pongo en la categoría C. Obviamente fue el primer pay-per-view de todo el año. Fue en enero, fue en Brasil. La verdad que la fanaticada de Brasil quedó de ver bastante. Fue la pelea entre Glover Teixeira, que fue la que encabezó el pay-per-view, y Jamal Hill. Fue una pelea de un solo lado. Lo madrearon todo a Glover Teixeira. Se llevó una paliza tremenda. Terminó, sumamente lastimado. También hubo la pelea de Moreno contra Figgy, la cuarta pelea. Ya habíamos visto esta pelea 3 veces y la tuvimos que ver una cuarta vez. Fue una muy buena pelea, casi salva el pay-per-view, pero al final el doctor la tuvo que parar. Supongo que el corte de Figgy estaba bastante severo y pues fue un poco contraproducente, porque no sé, el pay-per-view no iba tan bien hasta esa pelea. Luego la pelea de Glover, como dije antes, abuchearon, los fanáticos de Brasil abuchearon y fue muy hostil contra los peleadores no brasileños, y luego contra Glover Teixeira también, cuando estaba dando porque se retiró Glover Teixeira, hay que mencionarlo también. Cuando estaba hablando de su retiro y estas cosas, pues el público se fue simplemente así que me parece que fue un pay-per-view bastante malito. Creo que yo esperaba un poquito más de este pay-per-view. Hubieron bastante buenos peleadores, por ejemplo Almeida peleó por ahí en las preliminares. Hubieron buenos peleadores, sobre todo brasileños. Peleó Bonfim y un par de peleadores más. Vamos a dejarlo en la C. Vamos con el siguiente pay-per-view, que fue el UFC 284, que está por aquí. Makhachev versus Volkanovski. Me parece un gran pay-per-view, por eso lo voy a poner en la categoría B. Me parece que fue un pay-per-view bastante bueno, una pelea inesperada entre Makhachev y Volkanovski. Yo no esperaba que hicieran esta pelea. Yo veía a Makhachev destruyendo a Volkanovski. Luego va Volkanovski y nos da una lección a todos, haciendo una pelea súper competitiva contra Islam Makhachev, que para ese tiempo era un monstruo en las 155 libras. Yo lo vi perder a Volkanovski, eso sí tengo que decirlo, pero sobre todo fue una gran cartelera. Jair Rodríguez se coronó como campeón interino de la división de 145 libras, finalizando a Josh Emmett. Y luego de eso, pues también creo que por ahí peleó Jack de la Madalena, si no más recuerdo. La pelea, pues la cartelera, le faltó un poquito de nombres, hay que decirlo, pero fue una buena cartelera y la recuerdo como un buen pay-per-view. Lo voy a estar dejando en la categoría B. Así que vamos con la siguiente, que fue la cartelera 285, UFC 285, que está Jon Jones versus Ciryl Gane. La voy a poner en la categoría A. Fue el regreso de Jon Jones, no hay que mentir, fue el regreso del artista marcial más grande de todos los tiempos. Jon Jones pasó 3 años subiendo de categoría o tratando de subir de categoría. Esta cartelera se suponía que iba a ser encabezada por Jon Jones y Francis Ngannou, que era el campeón de momento. Francis Ngannou se fue de la UFC, pasó todo un drama con Dana White y todo. Traen a Ciryl Gane y Jon Jones lo despacha en menos de 2 minutos. Muy probablemente hubiésemos visto ese mismo resultado contra Francis Ngannou. Nadie sabe, nunca sabremos. Jon Jones lució magnífico. También la pelea de Alexa Grasso contra otra de las grandes de las artes marciales mixtas femeninas, que es Shevchenko. Grasso le ganó la primera pelea, creo que fue una sorpresa mundial. Y nada, fue una buena cartelera, sobre todo por las preliminares. Las preliminares peleó en la cartelera principal peleó Rakhmonov contra Jeff Neal. En las preliminares vimos también a Dricus du Plessis contra Derek Bronson. También vimos en esa pelea, en esa cartelera, a Ian Garry también. Así que, sobre todo, muy buena cartelera, hay que decirlo.
merece estar en el puesto A sin lugar a dudas. De hecho, fue la cartelera que más produció dinero, que más dinero le dio a la UFC. Solo con eso debe estar arriba y creo que sí, merece estar en la. Vamos con la siguiente. Ahora seguimos con el UFC 286. Decepcionó bastante el UFC 286. Lo voy a poner en la categoría C, pero por encima del 283. Leon contra Usman, la tercera pelea, la trilogía. Era la revancha luego de esa patada que le daba a Edwards a Usman, que lo dejó noqueado. Y la cartelera pintaba pues para ser buena. Fue en Londres, fue en Inglaterra. Como segunda mejor pelea o como pelea co-principal estaba Gaethje contra Fiziev, así que ese sí fue un peleón absoluto. Leon versus Usman fue sobre todo pues bastante técnico. Fue una pelea pues no tan buena, hay que decirlo, como varias de las peleas de Leon Edwards. Lució bien en el striking, lució bien también en la defensa contra derribo, pero hay que decir que se le quedó un poquito la pelea. Puedo decir que anterior a esas dos peleas también pues no hubo mucha acción. O sea, está por ahí Nelson versus Barbarena, Maya versus Casey O'Neill, Vettori versus Dolizzi. Y ya si nos vamos a las peleas preliminares, pues prácticamente no hay un nombre importante, un nombre interesante. Mokaev por ahí. Aparte de eso, pues muy flaca la cartelera. Le faltó carne a esa cartelera bastante. Así que vamos con la siguiente, que es el UFC 287. Esta cartelera va a quedar en la mente de muchísimos. Por mí la pongo en la C, pero la voy a poner en la B porque sé que me van a caer en fila. Van a decir, la pones en la C porque odias a Adesanya. Y como en esa pelea Adesanya noqueó a Alex Pereira, pues no la quieres poner. Y pues un poco sí. Yo no quiero recordar esta cartelera para nada. Voy a tratar de hablar lo más rápido, lo más breve posible de esta cartelera. Adesanya sí le dio un knockout impresionante a Alex Pereira. No hay que hablar mucho de eso. Sí, también la cartelera no estuvo tan buena en lo que se refiere a pelea. Gilbert Burns contra Jorge Masvidal. Fue la despedida de Jorge Masvidal de las MMA. Creo que eso le agrega un poquito ahí de sabor a esa cartelera. Pero no se presentó Masvidal, sinceramente. Burns lo dominó en todas las áreas que una persona puede dominar a la otra. Antes de eso hubo un peleón, eso sí, de Rob Font contra Yanes. Por eso sí, merece estar en la categoría C. Holland noqueó a Ponzinibbio. Vimos acción de Raúl Rosas Jr. en la pelea que perdió contra Cristian Rodríguez. Y las preliminares, Gastelum contra Cortés estuvo bastante buena. Y bueno, poco más. Pfeiffer también estuvo en esa pelea. Vamos a dejarla en la B para que no se enojen. Vamos con la siguiente cartelera de Sterling. Una de las carteleras que Sterling encabezó dos carteleras, increíblemente Sterling. Y Sterling contra Cejudo fue la pelea. Creo que está la UFC 288. Lo voy a dejar en la C. Por nombres, por varias cosas, porque se peleó la pelea de Charles Oliveira contra Dariush, que le hubiera dado otro sabor a la cartelera. Fue una buena cartelera, no me malinterpreten. Cejudo versus Sterling fue ahí bastante buena pelea técnica. Yo me esperaba un poquito más. Yo quería un poquito más de acción. Bilal Muhammad versus Gilbert Burns. Una pelea que no me agradó tanto. No solo porque perdió Burns. Simplemente fue porque una pelea que no pasó tanto. No se hicieron tanto daño. Fue una pelea de estas de puntuar y ese tipo de cosas. Burns estaba un poquito lesionado ahí. Por eso dicen que ganó Muhammad. Aparte de eso sí vimos un peleón entre López, que fue el estreno de Diego López, que ahora es una estrella, versus Moslar Evloev, que sigue invicto. La pelea de Kron Gracie contra Charles Jourdain fue una desgracia para las MMA, hay que decirlo. Aparte de eso, vimos un caos rápido de Frevola a Drew Dober. Eso sí, me estoy tocando el ojo porque es bastante tarde y hace sueño ya. Y sí, la voy a dejar en la C. Creo que merece estar en la categoría C. Vamos con la siguiente cartelera. ¿Dónde coloca esta cartelera? En la D. No puede ir en otro lugar que no sea la D. Nunes versus Aldana, UFC 289. Canadá, Nunes Aldana. Wow. Esta ha sido de las peores carteleras que yo he visto, los peores pay-per-views que yo he visto de la UFC en años. Este año hubieron mínimo 5 Fight Nights que pueden ir mejor que esta cartelera de Nunes Aldana. Supongo que tiene pues sus méritos por tener la última pelea de Nunes, pero simplemente Aldana no se presentó, hermano. Aldana estuvo ahí para que Nunes le pegara, la llevara al piso cuantas veces quería. Fue la despedida de la
de la Leona. Así que, bueno, a mí me agradó Nunes en su carrera. El que salvó o intentó o salvó por partes la cartelera fue Charles Oliveira y Dariush, que recuerden que su pelea fue pospuesta. Y Oliveira, ese sí, cuando un peleador entretenido está en una cartelera mala, se nota a leguas que no merece estar ahí, sinceramente. La cartelera no tuvo carne, no tuvo absolutamente nada. La tercera pelea, la mejor pelea o la más importante fue de Mike Malloy contra Foggy. Antes de eso, Ige contra Landwehr. Antes de eso, Marc-André Barriol contra Anders. O sea, hermano, ¿qué estamos haciendo? Esas tres peleas bien pudieron ir en las preliminares, sin lugar a dudas. Así que nada, vamos a seguir porque ya se nos hace más tarde. Merece estar en la D sin duda. De las peores carteleras del año. Venimos con UFC 290. ¡Wow! ¡Qué diferencia de un UFC a otro! UFC 290. Voy a dejarlo en la A. Recuerden que las pay-per-views que pongo en la categoría A, al final del video voy a estar diciendo cuál de ellos merece estar en la categoría S. Solo uno va a estar en la categoría S y ese va a ser, por supuesto, el mejor pay-per-view del año, al menos en mi opinión. Pero sí, esta merece estar en la categoría A sin duda, simplemente por un montón de motivos. Porque primero que todo hay dos peleas titulares. Y no tiene pelea de WMMA en la cartelera principal al menos. Volkanovski Rodríguez, Moreno Pantoja, Whittaker vs Duplessis, Jalin Turner vs Dan Hooker, Bo Nickal vs Val Woodburn. De verdad que con nombres nada más debe estar por ahí de ser las mejores. Fue la despedida de Robbie Lawler también, que se despidió con un KO impresionante contra Nico Price. Vimos también acción de Taisuro Taira. Vimos también a Jimmy Cruz versus Manifield. Una super cartelera, debo decir. Y nada, Volkanovski, la pelea de Volkanovski fue de las demostraciones más hermosas de MMA que yo he visto. De verdad que al verse superado un poco en el striking ante Yair Rodríguez, que es súper peligroso, decidió ir por el wrestling, que a veces se nos olvida que Volkanovski tiene, y el timing fue simplemente perfecto, el castigo fue simplemente perfecto, la finalización en el tercer round fue absoluto perfecto, fue una demostración de calidad increíble. La pelea de Pantoja y Moreno fue una delicia también, 5 rounds de puro huevo, ¿sabes? De puro huevo. Y ambos peleadores sufrieron un montón de daño. Pantoja se hizo de campeón. Moreno demostró que merece estar ahí, merece estar entre los grandes de las 125 libras. Vimos la sorpresa del año, Whittaker versus Duplessis. Otro absoluto peleón entre Jalin Turner y Dan Hooker, que no se les olvide esa pelea, que fue un peleón increíble. Bo Nickal también nos demostró que tuvo manos contra Val Woodburn en un KO rapidísimo. De verdad que sí. Las peleas que no fueron finalizaciones fueron peleones en decisión, fueron absolutamente guerras, batallas increíbles, así que merece estar en la categoría A. Vamos con la siguiente, UFC 291, también una muy buena cartelera en nombres. Está entre la A y la B, pero la voy a poner en la B porque creo que se le cayeron varios nombres al final. Se le cayó la pelea de Thompson contra Michael Pereira. Se le cayó la pelea de Paulo Costa, cuando no se le cae la pelea de Paulo Costa, contra Aliskerov. Así que sufrió un poquito la cartelera. Pasaron la pelea de Derek Lewis contra Rogelio de Lima a ser parte de la cartelera principal. Fue un KO. Hubieron muchísimas finalizaciones en esa pelea. Holland finalizó a Chiesa, Bobby Green finalizó a Ferguson. No hay que hablar de esa pelea, por cierto. También Pereira Blachowicz. Por ahí una pelea bastante entretenida. No era lo que esperábamos todos nosotros. Yo esperé un KO de cualquiera de los dos, pero no lo fue. Pero la que sí no decepcionó fue Gaethje versus Poirier. Fue un KO rapidísimo de Gaethje. Demostró tener poder en las piernas que yo no lo había visto. Y fue una gran cartelera. Lo voy a dejar en la B, pero por encima de estas dos por aquí. Va a estar entre la B y la A, pero la voy a dejar en la B. Vamos con la siguiente cartelera del UFC 292. La segunda cartelera que Aljamain Sterling encabeza versus Sean O'Malley esta vez. La voy a dejar en la categoría C porque si recordamos nada más el KO de O'Malley y Sterling, pues sí, ¿no? Fue un KO increíble, fue una sorpresa tremenda. Para muchos fue el nacimiento de una estrella, a pesar de que yo no considero a O'Malley una estrella. Pero si nos fijamos en el main card y en las preliminares de esta cartelera,
wow, o sea, le falta muchísimo. Aparte, las peleas que se suponía que fuesen una guerra, pues no lo fueron. Por ejemplo, Vera contra Muñoz fue una pelea bastante lenta los 2 primeros rounds, que incluso tú se lo puedes dar a Muñoz si quieres. Ya luego, pues Vera metió el pie en el acelerador. Zhang Weili sí molió a Lemos, pero creo que eso fue como pues una pelea siendo demasiado buena, una peleadora siendo demasiado buena versus otras no siendo tan buena. Garry versus Magny fue buena pelea, supongo, pero fue también de un solo lado. Blackshear versus Bautista, ganó Bautista esa pelea. Y luego, si miras por ahí la cartelera preliminar, pues wow, simplemente ves una cartelera preliminar que bien pudo haber sido de un Fight Night. Petrovsky contra Meerschaert, por ahí Gregory Rodríguez contra Denis Tululin. ¿Sabes lo que te digo? Son este tipo de nombres que tú ves bueno, se peleó en la final del TUF, que fue entre Katona versus Gibson. No recuerdo ni quién ganó esa pelea, creo que fue Katona. En fin, una cartelera que merece estar en la C. No la puedo poner más abajo de la C. Eso sí, la voy a poner por arriba. No, la voy a dejar ahí. En fin, vamos con la siguiente, se nos hace tarde. Vamos con la siguiente, que es el pay-per-view UFC 293. Lo tengo por aquí. Ahí está. Sean Strickland versus Adesanya. Yo no quiero ser... yo no la voy a poner por debajo de B. Simplemente les voy a decir eso. Yo no la puedo poner por debajo de B simplemente porque... A ver, fue Sean Strickland ganando la Adesanya. ¿Quién veía eso venir en la vida? De hecho, la misma pelea que se diera fue una sorpresa increíble porque se suponía que iba a ir Du Plessis o Whittaker o el que sea, pero no Sean Strickland. Así que por ahí empezamos. Wow, o sea, fue una increíble batalla, digámoslo así. Luego la pelea de Tuivasa contra Volkov fue bastante buena, aunque solo fue de un solo lado. Fue una masacre de Volkov para Tuivasa. La pelea de Manel Kape y Felipe Dos Santos, que es recién llegado a la UFC, fue un peleón increíble, de las mejores peleas creo que fue la mejor pelea. Creo que recibió el bono y todo, pero no recuerdo. También de Tafa contra Lane. Tafa pues noqueó a Austin Lane. Tyson Pedro noqueó también a Turkalj. The Pleasure Man. Fuera de eso, Carlos Ulber, por ahí estuvo también viendo acción. Mariscal contra Jenkins, que le hizo un derribo de judo excelente y lo noqueó con un derribo de judo, cosa que no se ve mucho. Y fue una cartelera bastante divertida. Fue bastante divertida la cartelera, sobre todo la conferencia de prensa. Y al final, wow, nunca me esperé que Strickland le ganara a Adesanya. Así que la voy a dejar en la B. La voy a dejar en la B porque tiene un lugar importante en mi corazoncito, esa cartelera. Así que nada, vamos con la siguiente. Ya estamos terminando, faltan solo 3. El UFC 294 no pasó hace mucho. Por favor, no me hagan hablar del evento principal de esta cartelera, que fue decepcionante por muchas razones. La voy a dejar en la 4. En la C, perdón. Fue muy decepcionante porque hubo un montón de peleas en las que no vimos lo que pensábamos ver. Por ejemplo, la pelea de Johnny Walker contra Ankalaev. El doctor se cagó esa pelea increíblemente. Detuvo la pelea sin tener que haberla detenido. Hubieron un par de malas decisiones arbitrales. Por ejemplo, la pelea de Tim Elliott contra Mokaev. Esa pelea fue muy anticlimática, ¿no?, de lo que venía pasando anteriormente. Fue la primera vez que vimos a Shara Bullet en la UFC, así que fue un estreno importante. Y también hubieron muchas peleas que se detuvieron por golpes en los huevos, por piquetes de ojo. Hubo un montón de cosas que pasaron en esta cartelera que no me gustaron. Y luego la pelea de Usman contra Chimaev tampoco fue lo que esperábamos. Al menos yo no me esperaba una pelea tan lenta, al menos el segundo y tercer asalto. No hay que hablar del evento principal, ¿no? Ya sabemos lo que pasó en el evento principal, no hay que hablar de eso. La voy a dejar en la categoría C, no por el evento principal, ojo, no por el evento principal, simplemente fue por lo anterior a eso. De hecho, el evento principal un poco salvó la cartelera, pero en fin. Vamos con la penúltima. UFC 295 estaba directo a la A. Por la cantidad de nombres, por la cantidad de caos. De hecho, hubieron 5 peleas en el main card, hubieron 5 knockouts, cada uno más impresionante que el otro. López noqueó a Sabatini en el primer asalto. Frevola fue noqueado por Benoit Saint-Denis. Luego vimos a Andrade
darle una paliza tremenda a una prospecto como Mackenzie Dern, que se venía hablando tantas buenas cosas de ella. Luego Tom Aspinall probó ser él noqueando a Sergey Pavlovich. Creo que estoy perdiendo la voz. Y luego Alex Pereira convirtiéndose en doble campeón. Yo sé que no se dice doble campeón, pero digo doble campeón porque es campeón en 2 categorías. No me gusta decir eso, suena muy largo, así que voy a seguir diciendo doble campeón. Y sí, fue una cartelera increíble. Aparte, fuera de eso, en las preliminares pues hubieron bastante peleas, hubieron bastante acción. Hubo por ahí el KO de Gordon a Madsen, tuvo por ahí un peleón. Este también se me olvida, lo tuve aquí para hablar, para que no se me olvidara, que fue de Sadikov versus Borshchev. Fue tremendo peleón, fue un empate. Sadikov parecía que tenía a Borshchev en el segundo asalto, no recuerdo cuál de los dos. Luego vuelve Borshchev con un boxeo tremendísimo, prácticamente finalizando también a Sadikov. La pelea termina en empate, ambos se llevan el bono, que es también increíble. Vemos un prospecto como Mateo Rebecki encargándose, ¿no?, de Roberts. Vimos a Tabata Ricci perder también. Y nada, sobre todo fue una cartelera que no te dejaba respirar. Hubo un caos seguido de otro caos, seguido de otro caos. Tú te ibas al baño a mear o a hacer cualquier cosa, a ir por un bocadillo, y luego venías y oh my god, otro caos, y otra vez otra pelea y otro caos. Y así fue por la mayoría de la cartelera. Y así es que me gusta ver la UFC, que haya una cantidad insalubre de caos. Y fue lo que vimos en esa cartelera. Vamos con la siguiente y la última cartelera que pasó hace un par de días. 4 o 5 días, ni me acuerdo qué día soy, no sé qué día soy, que fue el UFC 296. Decepción total con esta cartelera. Lo voy a poner en la D. No la voy a poner en la D porque creo que haya sido tan mala. Bueno, la voy a poner en la C porque siento que... ¿Saben por qué? Porque siento que las peleas preliminares salvaron un poco la cartelera. No, la salvaron del todo la cartelera. Las peleas preliminares fueron las que hicieron esta cartelera disfrutable un poco, porque las últimas 2 peleas, pueden decir las últimas 4 peleas, fueron de un nivel bastante bajo. La de Paddy Pimblett contra Ferguson pues fue bastante buena. Si hubiese sido otro cualquiera fuera de Tony Ferguson, hubiese sido una buena pelea para ver, pero ¿quién quiere ver a Tony Ferguson, al cadáver de Tony Ferguson, ser golpeado, masacrado en la cara por 15 minutos? Nadie, ¿no? Shavkat, la pelea de Shavkat, me esperaba un poquito más de Shavkat. Yo pensé que iba a estar un poquito más de pie, pero decidió luchar, consigue la sumisión. Creo que se lesionó, así que por eso. Y luego las últimas 2 peleas de Pantoja y la pelea también de Leon Edwards fue una basura. Fue absolutamente basura. Yo sé que van a decir estos gurús y van a decir, oh, no sabes de MMA, sabes, esta pelea fue muy buena, fue súper técnica. Sí, súper técnica y todo lo que quieras. Y sí, Pantoja hizo lo suyo. También Leon Edwards hizo lo suyo, ambos defendiendo el campeonato. Pero simplemente fue una basura porque, por ejemplo, el caso de Edwards, tanto que habló Colby de ti, de tu padre y tan bravo que estabas que tuvieron que calmarte, incluso dijo que incluso había llorado y todas estas cosas. ¿En serio? ¿No le vas a romper la cara? ¿No vas a arriesgar un poquito más? Me parece anticlimático. De hecho, esa palabra creo que cabe perfecta para describir la cartelera en sí. Anticlimática. Tanto que se dijo, tanto que se vendió esta cartelera como la mejor del año. Era la última cartelera del año, hermano. Era para no decepcionar. Era para irnos con un buen sabor de boca para esperar la UFC el próximo año. Para ir contentos a Navidad, Año Nuevo, esperando la UFC 297, creo que es la que viene. Pero no, quedamos con un muy mal sabor de boca muchos de los fans. Y está en la categoría C sin duda. Así que ahora sí, llega el momento de elegir entre estas 3 que están aquí: UFC 285, UFC 290 y UFC 295. Una de estas 3 voy a estar eligiendo para que vaya en la categoría C, que es la mejor cartelera, el mejor pay-per-view de todo el año 2023. Primero que todo voy a estar descartando a la cartelera 285, la de Jones contra Gane. Creo que está un poquitito sobrevalorada por Jon Jones, porque todo el mundo esperaba ver a Jon Jones. Creo que el hecho de que haya finalizado a Gane en solo 2 minutos pues fue un poquito también anticlimático. Y bueno, hubieron buenas peleas. Supongo que las preliminares fueron buenísimas. Creo que fueron de las mejores preliminares de todo el año, junto con el 296 del que hablé. Pero no,
Así que la pelea está entre el UFC 290 y el UFC 295. Y yo la verdad me voy a inclinar por UFC 290. Creo que fue la mejor cartelera del año, en el mejor momento del año para recuperarnos de ese mal sabor de boca que dejó el UFC 289 con Amanda Nunes y Irene Aldana. Creo que fue una cartelera, no hay cartelera perfecta nunca, ¿no? Obviamente, pero creo que esta cartelera se le acerca bastante a lo que es la perfección. Tú mezclas nombres con peleas, con momentos históricos y sale esta cartelera. Momentos históricos hubieron varios, ¿no? El retiro de Robbie Lawler, el peleón que puso Volkanovski contra Yair Rodríguez, el peleón que tuvo Pantoja contra Brandon Moreno. Y aparte de esas dos peleas que fueron las dos más importantes de toda la cartelera, dos títulos también, hay que decirlo, recaudó mucho dinero también. Si no me equivoco fue en el T-Mobile Arena, creo que, bueno, obviamente ahí le caben muchísimas más personas, así que fue una cartelera que metió a muchas más personas y sobre todo por la cantidad de caos. Y creo que a diferencia del UFC 295, que todos fueron caos, y yo venía diciendo, pues amo una cartelera que haya muchos caos, pues sí, me gusta. Pero a la misma vez me gusta también que haya un poquito de incertidumbre a la hora de dar la decisión. Por ejemplo, en la pelea de Dan Hooker contra Jalin Turner, ¿quién no quería saber cuál era la decisión luego de que estos dos guerreros se fueran en sangre en esa pelea? De hecho, la cara de Dan Hooker estaba totalmente llena de sangre. Su cabello se volvió rosado de la sangre que le corría. Y también en la pelea de Pantoja, ¿sabes? No tenemos esa incertidumbre de saber quién ganó. Cuando es una finalización, pues ya sabemos, ganó el que finalizó. Solo estamos esperando a que Bruce Buffer lo haga oficial. Pero sí, esta cartelera mezcló las finalizaciones, mezcló una sorpresa increíble, que fue la de Dricus du Plessis y Robert Whittaker. Mezcló eso, mezcló uno de los mejores performances de la historia que yo haya visto, y no estoy exagerando, de Alexander Volkanovski versus Yair Rodríguez, y de las mejores peleas. Así que, y un muy buena cartelera preliminar. Así que, por mucho y eso, creo que es la mejor cartelera de todo el año, al menos para mí obviamente. Así que, pero también tome en cuenta las opiniones generales. Así que nada, este ha sido el video, espero les haya gustado. Déjenme saber en la caja de comentarios qué piensan, y para ustedes cuál fue la mejor cartelera del año. Para mí fue esta, para mí la peor fue esta. Así que estuvieron pegaditas, eso es lo más gracioso, estuvieron pegaditas, la peor y luego pasó la mejor. Así que muy interesante. Déjenme su like, por favor, suscríbanse al canal. Como dije antes al principio del video, voy a estar subiendo más tier list seguidamente. Son unos videos que disfruto bastante hacer y tampoco me cuesta tanto porque no hay que editar y no hay que hacer tanta mierda, ¿no? Así que nada, esto ha sido todo por hoy. Hasta la próxima.